mis yma, dwi wedi dod i ardd arbennig iawn yn Aberhonddu a mi fydda i'n rhoi cyngor i chi ar pa fwyd i roi allan i'r adar dros y Gaea. A hefyd dangos i chi rhai o'r adar allwch chi ddisgwyl i gweld yn yr ardd. Wel, mi ddechreuwn ni efo dau hen ffefryn. Peli braster, sef fatballs yn Saesneg, a hefyd cnau mwnci neu peanuts. Dyma be mae'r rhan fwyaf o bobl yn rhoi allan yn yr ardd. Mae hein yn mynd i ddenu amrywiaeth eang o adar fel Titw Thomas Las a'r Titw Mawr. A un gair o gyngor, y mwyaf amrywiaeth o fwyd da chi'n rhoi allan i'r adar, y mwyaf amrywiaeth o adar da chi'n mynd i ddenu i'r ardd. Yr un mor bwysig ar bwyd ydy dŵr. Os am rhaid o fod yn bwllyn mawr fel hyn, allu fod yn ddisgled bach o ddŵr, ond mae'n bwysig bod dŵr ar gael i'r adar trwy'r flwyddyn. A pan mae'r Gaea'n dod a mae'n rhewi, cofiwch dorri'r rhew fel bod yr adar yn gallu mynd at y dŵr. Cofiwch, does am rhaid i chi wario ffortiwn ar fwydo'r adar, allwch chi ddefnyddio sbarion o beth sydd gennych chi yn y tŷ. A un peth defnyddiol i roi allan ydy hen afalau sydd wedi goreiddfedu allan ar y lawnt. Mae bwyd fel hyn yn holl bwysig i adar fel yr aderyn du a'r fronfraith a pan ddaw'r Gaea calad, adar mudol fel y socan eira a'r coch dan adain. Rhywbeth sydd wedi dod yn boblogaeth iawn yn ddiweddar gan bobl a gan adar ydy rhain, sef canol blodau'r haul, sunflower hearts. Welwch chi nhw'n hongian fyny fan yma. A mae hain yn boblogaeth dros ben efo adar fel G-Binks a hefyd y nico. A dwi'n falch i ddweud bod y nico i niferoedd nhw wedi cynyddu yn ein gerddi ni dros y degawd ola yma. Nid yn unig gallwch chi brynu amrywiaeth o fwydydd, ond allwch chi hefyd brynu amrywiaeth o fwydwyr i roi allan yn yr ardd. A mae'n dibynnu ar pa fwyd sydd gennych chi roi mewn yn nhw, a hefyd os oes gennych chi broblem bach efo wiwerod. Os oes, wel, da chi angen bwydwr fel hyn. Mae yna rhwyd haearn o amgylch y bwydwr fan yma sy'n cadw'r wiwerod draw, ond gadael yr adar bach fynd mewn ar ôl y bwyd. Mae adar yn cario afiechydon, a mae'n bwysig dros ben felly bod chi'n glynhau y bwydwyr yma o leia unwaith y mis i sicrhau nad ydy'r afiechydon ddim yn cael eu trosglwyddo o un aderyn i'r llall. Bwyd arall allwch chi roi allan i'r adar y Gaea yma ydy'r rhain mwydod, neu yn Saesneg mealworms. A'r lle gorau i roi hein ydy y môn gwrych fel hyn, neu o dan ryw goedan hefyd. Mae robin goch wrth i fodd hefo nhw, aderyn sy'n hoff o llefydd cysgodol fel hyn. A rhywbeth arall gallwch chi wneud ydy sicrhau bod chi'n plannu planhigion sy'n dod â aeron a hada yn y Gaea. Mae hyn yr un mor bwysig i'r adar. Mae yna gwestiwn wedi dod i mewn at ni gan John Jones. Mae o'n dweud bod gan o delor y cnau nuthatch yn yr ardd sy'n bita'r cnau mwnci ben i weired. Pam bod o'n wneud hynny? Wel, delor y cnau, John, ydy'r unig aderyn sydd gennym ni ym Mrydain sy'n gallu dringo i fyny'r goedan a hefyd am i lawr wedyn. A'r fantais mae'n cael o hynna ydy bod o'n gallu gweld bwyd yn yr hisgil dydy adar eraill methu mynd ato fo. Dyna pam mae'n bita ben i weired. Diolch am anfon hwnna mewn a cofiwch, os oes gennych chi gwestiwn i ni, anfonwch o mewn i heno hasnod bwrdd natur. Dyna ni am y mis yma. Cofiwch godi ffwrdd o'r soffa na wan i fynd allan i fwynhau rhyfeddodau byd natur a hefyd i roi bwyd a dŵr allan i'r adar y Gaea yma. Tan tro nesa, hwyl fawr i chi.